Зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфиры информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Райдиан алцыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Ӕрвылбон дӕр эфиры абон паддзахадон телеуынынады сырӕзтыл ӕххӕст кӕны 26 азы. Бахъахъхъӕнӕм нӕхи коронавирусӕй Уӕрӕсе ӕмӕ Гуырдзыстоны хсӕн арӕн ӕрцыд ӕхгӕд. Ӕрыздӕхтысты нӕм уӕлахиздзаутӕй. Нӕ республикӕйы ӕвзонг ленкгӕнджытӕн сӕ къухты бафтыд радон ӕнтыст. 26 азы эфиры. Ацы азты дӕргъы паддзахадон телеуынынады коллектив ӕппӕт дӕр аразы, цӕмӕй ӕмбӕстӕгтӕ рӕстӕгыл зонгӕ кӕной нӕ республикӕ ӕмӕ дунейы ӕрцӕугӕ цаутимӕ. Телеуынынад йӕ сырӕзтӕй фӕстӕмӕ бирӕ зындзинӕдты сӕрты рахызт. Дӕргъвӕтин рӕстӕджы куыста ӕвадат уавӕрты, фӕлӕ иу бон дӕр не рлӕууыдис йӕ куыстӕй. Абон нӕ бӕрӕгбоны коллективӕн загъдӕуыд бирӕ рӕсугъд арфиаг ныхӕстӕ. Фыццаг нын хорз фӕндиӕгтӕ бахӕлар кодта президент Бибылты Анатоли. Телеуынынады кусджыты кусгӕ райсом абон райдыдта арфӕйы ныхӕстӕй. Паддзахадон телеуынынад нысан кӕны йӕ сырӕзты 26 азы бон. Уымӕн йӕ фыццаг эфир уыд 1994 азы 16 марты. Республикӕйӕн уӕззау азты энтузиастты къордӕн бантыст национ телеуынынад саразын. Телеуынынады кусджытӕн фыццаг арфӕ ракодта нӕ паддзахады сӕргълӕууӕг Бибылты Анатоли. Уый банысан кодта, зӕгъгӕ, паддзахадон телерадиокомпани Иры коллектив ӕнтысынӕй хӕс кӕнынц сӕ разылӕууӕг хӕстӕ. Раст ӕмӕ объективонӕй ӕвдисынц нӕ бӕстӕ ӕмӕ дунейы ӕрцӕугӕ цаутӕ. Арфӕ кӕнын паддзахадон телеуынады сырӕзтыл 26 азы сӕххӕсты цытӕн. Телеуынады нысаниуӕгӕн зын у саргъ кӕнын. Уый бӕрӕгӕй зыны ӕмӕ ахсджиаг бынат ахсы национ медиаиндустрийы. Ӕнусы цыппӕрӕм хайӕ фылдӕры размӕ Хуссар Ирыстонӕн уӕззау азты телеканалы сырӕзтимӕ иумӕ бантыст информацион блокадӕ атонын ӕмӕ ӕппӕт дунейӕн дӕр нӕ республикӕйы уагъдцӕуӕг цауты фӕдыл радзурын. Паддзахадон телерадиокомпани Иры коллективы профессионализмы фӕрцы телеуынадмӕ кӕсӕг исын райдыдта оперативон ӕмӕ бӕлвырд информаци нӕ бӕстӕйы ӕмӕ дунейы уагъдцӕуӕг процессты фӕдыл. Бӕрӕгбонон торт ӕмӕ дарддӕры сфӕлдыстадон ӕнтыстыты фӕндиӕгтимӕ телеуынынады кусджытӕн арфӕ ракодта информаци ӕмӕ мыхуыры паддзахадон комитеты сӕрдар Хъотайты Мария. Дорогие мои друзья, мои телевизионщики, журналисты, режиссеры, все, кто работает на этом телевидении, с праздником вас, с вашим днем вас. Будьте счастливы, в первую очередь здоровы, удачливы. И тогда у вас будет хорошее настроение, чувство счастья, у вас и работа будет идти легко, и все вам будет даваться легко. Хороших вам позитивных новостей. Азӕй-азмӕ уӕрӕхдӕр кӕнынц паддзахадон телерадиокомпани Иры авналӕнтӕ. Эфиры фӕзындысты бирӕ ног цымыдисон алӕвӕрдтӕ. 26 азы мидӕг телеуынынады фӕкуыстой бирӕ фӕлтӕртӕ. Ныры рӕстӕджы телеуынынады кусынц бирӕ хорз ӕмӕ фӕлтӕрд журналисттӕ, ӕвзонг специалисттӕ, уацхӕсджытӕ, оператортӕ, монтажертӕ ӕмӕ режиссертӕ. Иуыл цымыдисондӕр бынаты телеуынынады ног хабӕртты студи. Ныртӕккӕ ног хабӕртты амонӕг Цхуырбаты Ольга йӕхи цӕттӕ кӕны комкоммӕ эфирмӕ. Количество заболевших коронавирусом в мире каждый день увеличивается. Сейчас их число достигло... Что-то не туда дели мои тексты, не там. На самом деле это не просто работа, это, наверное, даже образ жизни, потому что все, каждый из нашей команды старается работать очень оперативно, чтобы донести до наших телезрителей любую информацию очень оперативно. И мы стараемся быть первыми, рассказываем все самое интересное, что происходит у нас в республике, да и в мире. Мы выходим в прямой эфир. Это, конечно, ответственно, но мне нравится работать в прямом эфире. Когда ты в прямом эфире, человек более собран, ты понимаешь, что у тебя нет права на ошибку. Боны дӕргъы нӕ телеуынынады кусджытӕ исынц арфӕйы ныхӕстӕ. Парламенты сӕрдар Тадтаты Алан йӕ арфӕйы банысан кодта, зӕгъгӕ, телеуынынадӕн стыр нысаниуӕг ис не хсӕнады царды ӕмӕ йӕ сырӕзт ӕнгом баст у нӕ паддзахады сырӕзты историимӕ. Ныры рӕстӕджы Хуссар Ирыстоны телеуынынад ӕмкуыст кӕны Цӕгат Ирыстон ӕмӕ абхазаг коллегӕтимӕ. Уыдон дӕр нӕм ӕрӕрвыстой сӕ арфӕйы фыстӕджытӕ. Ахӕм арфӕтӕ ма нын ракодтой нӕ республикӕйы массон информациты фӕрӕзты кусджытӕ дӕр. Бязырты Стелла, Бететы Алим, Куыдзеты Азӕмӕт, Тадтаты Зӕринӕ, информацион рауагъд абон. Сӕ архайдӕн ӕрцыди ӕмбӕлон аргъ. Ивгъуыд къуыри нӕ горӕты скӕсӕнырдыгӕй брондоны зынгсирвӕзт ахуыссын кӕныныл чи архайдта, уыдон схорзӕхджын кӕныны нысанӕн ведомствоты къухдариуӕггӕнджытӕн уагъд ӕрцыд ӕмбырд. Хицауады сӕрдар Пухаты Эрик йӕ раныхасы банысан кодта, нӕ экологи бахъахъхъӕныны тыххӕй цы егъау куыст баконд ӕрцыд, ӕмӕ бахӕс кодта, цӕмӕй уыдон ӕрцӕуой хорзӕхджын. Хицауады сӕрдар Пухаты Эрик йӕхимӕ райста горӕт Цхинвалы администрацийы сӕргълӕууӕг Коцты Аланы уӕлвӕткон уавӕрты фӕдыл министр Цоциты Азӕмӕты, хӕрзарӕзтады управленийы сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг Цхуырбаты Владимиры ӕмӕ автомобилон фӕндӕгты арӕзтад ӕмӕ эксплуатацийы фӕдыл комитеты сӕрдар Гуыззыдтаты Эдуарды, кӕцытӕ активон хайад истой горӕты цӕгатварс бырондоны зынгсивӕрзт ахуыссын кӕныны рӕстӕджы. Ацы уагдӕтты кусджытӕ сарӕзтой ӕппӕт дӕр, цӕмӕй зынгсивӕрзт ахуыссын кӕной. Пухаты Эрик сын загъта бузныджы ныхӕстӕ сӕ бакӕнгӕ куысты тыххӕй ӕмӕ банысан кодта, ацы хъуыддагыл чи архайдта, уыдон ведомствӕйон ӕмӕ хицауадон хорзӕхтӕм бавдисын. Списоктӕ саразут, чидӕриддӕр уыди, ӕвсе уӕззауӕй зӕгъӕм, афтӕ, уымӕн ӕмӕ уыди сӕгдӕр, ӕвсе фӕздӕгы, ӕвсе механизатортӕ дӕр райсомӕй изӕрмӕ чидӕриддӕр куыстаид. Бузныг ныхӕстӕ зӕгъон мӕнӕ Дорэкспострой дӕр активно подключились к этому. Райсомӕй изӕрмӕ сӕ техникӕ уым уыди. Горӕты благоустройствойы кусджытӕ особенно нӕхъӕн бон чи уыди, уыдонӕн бузныг ныхӕстӕ зӕгъут. Уӕлвӕткон уавӕрты фӕдыл министрады кусджытӕ горӕты администраци ӕмӕ Дзауы поселочы хӕрзарӕзтады управленийы кусджыты иумиаг оперативон куыстӕй проблемӕ кӕронмӕ иуварс ӕрцыд. Бырондоны зынгсивӕрзт ахуыссын кӕныныл фондз боны ӕхсӕвӕй-бонӕй архайдтой 70 адӕймаджы ӕмӕ техникӕйы 15 иуӕджы. Уымӕ гӕсгӕ адӕм ӕмӕ ӕрдзыл экологион ӕмӕ материалон зиӕнттӕ не рцыд. Кокойты Анжела, Чехойты Альдина, Тадтаты Заринӕ, информацион рауагъд абон. Хъуамӕ ӕнӕмӕнгӕйдӕр ӕххӕст цӕуой ӕдасдзинады домӕнтӕ. Нӕ республикӕйы территорийыл коронавирусӕй фӕрынчыны цаутӕ кӕй нӕ рабӕрӕг, уый ӕхсызгон хъуыддаг у. Фӕлӕ нырӕй фӕстӕмӕ дӕр ӕппӕт дӕр аразын хъӕуы, цӕмӕй ацы тӕссаг низӕй нӕхи бахизӕм. Уый фӕдыл сӕрмагондӕй Роспотребнадзоры ныммыхуыр кодтой ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады ӕппӕтдунеон организацийы рекомендацитӕ. Нӕ республикӕйы абон мӕнӕ рабӕрӕг коронавирусӕй фӕрынчыны иунӕг цау дӕр. Республикӕйы сӕйраг санитарон дохтыр Коцты Маринӕ куыд фехъусын кодта, афтӕмӕй куыст цӕуы нӕ бӕстӕмӕ ацы тӕссаг вирус ма ӕрбауадзыны фӕдыл. Архайы сӕрмагонд консультацион хахх, уый ма парахат кӕныны фарстыты фӕдыл. Коронавирусы апырхы фӕстиуӕгӕн 16 мартӕй фӕстӕмӕ Уӕрӕсе ӕмӕ Гуырдзыстоны хсӕн паддзахадон арӕн рӕстӕгмӕ у хгӕд. Ацы хъуыддаг нӕ бандавдзӕн Уӕрӕсе ӕмӕ Гуырдзыстоны ӕмбӕстӕгтыл, кӕцыты бафӕнддзӕн сӕ райгуырӕн бӕстӕмӕ фӕстӕмӕ ӕрбаздӕхын. Ацы бӕстӕйы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрады бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ Гуырдзыстоны ис коронавирусӕй рынчынтӕ 30 адӕймагӕй фылдӕр, Уӕрӕсейы та 93 адӕймаджы. Фӕстаг бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ коронавирусӕй рынчынтӕ дунейы ис 127 бӕстӕйы ӕмӕ сӕ иумиаг нымӕц ахызт 156 500 адӕймагӕй. 5700 фылдӕр та акодтой мӕлгӕ. Роспотребнадзор ныммыхуыр кодта ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады ӕппӕтдунеон организацийы рекомендацитӕ коронавирусы инфекцийӕ хи куыд бахизын хъӕуы, уый фӕдыл. Иууыл сӕйрагдӕр у ӕхцатӕм ӕвналыны фӕстӕ къухтӕ ӕхсын ӕмӕ цӕсгоммӕ ма ӕвналын. Гӕххӕттыл ӕмӕ пластикыл вирус активон у цалдӕр боны. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады ӕппӕтдунеон организацийы информацимӕ гӕсгӕ, гӕххӕттыл коронавирусы бактери нӕ мӕлы 3-4 боны, пластикыл та 9 боны онг. Хуссар Ирыстоны сӕйраг санитарон дохтыр ма ӕрсидт, цӕмӕй ӕххӕст кӕной ӕдасдзинады мадзӕлттӕ. Грипп ӕмӕ вирусон хӕцгӕ низты фыццаг симптомты рӕстӕджы ӕвӕстиатӕй бахатын хъӕуы дохтырмӕ. Кокойты Анжела, Тыбылты Эльвира, Тъехты Джони, Тадтаты Заринӕ, информацион рауагъд абон. Нӕ сыхаг бӕстӕйы коронавирусы эпидеми кӕй фӕзынд, уымӕ гӕсгӕ нӕ республикӕйы дӕр рӕстӕгмӕ аивтой культурон-массон мадзӕлттӕ. Сӕрмагонд оперативон штабы рахӕсгӕ уынаффӕмӕ гӕсгӕ нырӕй фӕстӕмӕ нӕ республикӕмӕ Уӕрӕсейы ӕмбӕстӕгтӕй дарддӕр ӕрцӕуыны бар нал ис ӕндӕр паддзахадты ӕмбӕстӕгтӕн дӕр. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Инженертӕ, слесартӕ, электриктӕ, доны хахмӕ хъусдарджытӕ, шофыртӕ. Уыдон архайды руаджы рогдӕр кӕнынц не мбӕстӕгты царды уавӕртӕ. Уыдон ӕрвылбонон куыстимӕ баст у нӕ горӕты уынгты сыгъдӕгдзинад ӕмӕ фӕтк. Кӕд ацы фӕдыздӕхӕны кусджытӕ нысан кодтой сӕ профессионалон бӕрӕгбон, уӕддӕр уымӕ ӕнӕкӕсгӕйӕ уыдысты сӕ куысты уӕлхъус ӕмӕ сын мах дӕр арфӕ кӕнӕм нӕ уацхӕссӕг Уттаты Аленӕимӕ. Растдӕр уыдон ӕххӕст кӕнынц коммуналон системӕйы стабилон куыст, архайынц цӕрӕн хӕдзӕрттӕ цалцӕг кӕныныл, горӕты уӕнгтӕ сквертӕ ӕмӕ паркты сыгъдӕгдзинад ӕмӕ фӕтк бахъахъхъӕныныл. Цӕрӕн-коммуналон хӕдзарады ӕмӕ цӕрджытӕн цардуагон лӕггӕдты къабазы кусджытӕ банысан кодтой сӕ профессионалон бӕрӕгбон. Фӕлӕ сӕ бӕрӕгбоны дӕр уыдысты сӕ куысты уӕлхъус. Сӕумӕрайсомӕй хӕрзарӕзтады комбинаты кусджытӕ уынгсӕрфджытӕ ӕрӕвналынц уынгтӕ ӕфснайынмӕ. Форма комарохизам намантай. Kui nähi nävinen mohtostavljat na kančko i also hotel ne pitičasom, fala pitičasom kroševac jodam šavinč mošnjotama moh nausvivot kana ma videchaj moh želot na rohizam bodan še porzo hotel še polu dipovat Kustel namat kanam šofufan Rošan bodor, taso hotel, še porzo hotel. Ацы фӕдыздӕхӕны чи кусы, уыдоны разынц ӕппӕт дӕр, цӕмӕй горӕты цӕрджыты цард уа ӕнцонвадат. Растдӕр уыдоны ӕрвылбонон куыстимӕ баст у горӕты уӕнгты сыгъдӕгдзинады ӕмӕ фӕтк. Инженертӕ, слесартӕ, электриктӕ, доны хахмӕ хъусдарджытӕ, шофыртӕ ацы адӕмы фӕрцы нӕ уӕнгтӕ сты сыгъдӕг, нӕ хӕдзӕртты ис электроэнерги, дон ӕмӕ хъармдзинад. Цӕрӕн-коммуналон хӕдзарады ӕмӕ цӕрджытӕн цардуагон лӕггӕдтӕ кӕныны кусджытӕ сӕ профессионалон бӕрӕгбоны райстой бирӕ арфӕйы ныхӕстӕ. Паддзахадон телерадиокомпани Иры коллектив дӕр сын арфӕ кӕны, нӕ зӕрдӕ сын зӕгъы ӕнӕниздзинад, бинонты амонд ӕмӕ ӕнтыстытӕ сӕ куысты. Оттаты Алена Арсойты Заремӕ информацион рауагъд абон. Оппозицийӕн бантыст хъӕлӕс кӕныны хатдзӕгтӕ растыл ма банымайын ӕмӕ президенты отставкӕйы арвитын. Абхазы президентон ӕвзӕрстыты агитацион кампани кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны ӕмӕ республикӕйы адӕм ацы бонты бабӕлвырд кӕндзысты сӕ равзӕрст. Темӕ дарддӕр кӕндзӕнис нӕ уацхӕссӕг Тедеты Розӕ. Хуыцаубоны Абхазы Республикӕйы ӕмбӕстӕгтӕ бабӕлвырд кӕндзысты сӕ равзӕрст. Паддзахады сӕргълӕууӕджы бынатмӕ сӕ кандидатурӕтӕ раразмӕ кодтой Адгур Ардзимба, Аслан Бжаня ӕмӕ Леонид Дзапшба. Ног президентон ӕвзӕрстыты бон нысан ӕрцыд ацы аз январы мӕйы цы цаутӕ ӕрцыд, уыдон фӕстиуӕгӕн. Уӕд оппозици растыл нӕ банымадта 2010 азы ӕстӕм сентябры уагъд ӕрцӕуӕг президентон ӕвзӕрстытӕ ӕмӕ расидтысты ныхмӕлӕуд акци. Стыр змӕстыты фӕстӕ оппозицийӕн йӕ бон ссис ӕвзӕрстыты хатдзӕгтӕ растыл нӕ банымайын ӕмӕ Рауль Хаджимбайы отставкӕйы арвитын. Ног ӕвзӕрстыты бон снысан кӕныны хӕдфӕстӕ ам ӕрывнӕлдтой президенты бынатмӕ кандидатурӕтӕ раразмӕ ӕмӕ регистраци кӕнынмӕ. Хъӕппӕрисон къордтӕ президенты бынатмӕ раразмӕ кодтой оппозицийы лидертӕй сӕ иуы, парламенты депутат Аслан Бжаняйы ӕмӕ хицауады сӕрдары хӕдивӕг, экономикӕйы министр Адгур Ардзимбайы. Парти Агзара, ома иудзинӕдтӕ раразмӕ кодта мидхъуыддӕгты раздӕры министр Леонид Дзапшбай. Абхазы раздӕры президент Рауль Хаджимба не сразы ӕвзӕрстыты хайад райсыныл. Нырмӕйы бӕрц ацы бӕстӕйы уагъд цӕуы агитацион кампани ӕмӕ кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны. Президенты бынатмӕ кандидаттӕ ӕвзарджыты зонгӕ кӕнынц сӕ программӕты сӕйраг тезистимӕ, ӕвзонг республикӕйы райрӕзты фӕдыл фӕндтӕ ӕмӕ хъуыдытимӕ. Абхазы адӕмы цӕрджыты цардуавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕныны нысанӕн Сӕйраг хъусдард цахӕм фӕдыздӕхӕнтӕм хъӕуы аздахын уыдонимӕ. Кандидаттӕ стыр хъусдард здахынц мидӕггагон ӕмӕ ӕддагон политикӕмӕ. Уыдонӕн ма баззад цалдӕр боны, цӕмӕй ӕвзарджытӕм фӕхӕццӕ кӕной паддзахады райрӕзты фӕдыл сӕ хъуыдытӕ. Ног къуыри бабӕрӕг уыдзӕн ӕртӕ кандидатӕй иуыл тынгдӕр Абхазы цӕрджытӕ се уӕнг кӕуыл бафтыдтой, уый. Тедеты Роза Ӕрсойты Заремӕ информацион рауагъд абон. Бакастысты докладтӕ, организацигонд ӕрцыдысты равдыстытӕ ӕмӕ ахуыртӕ. Нӕ республикӕйы Уӕлвӕткон уавӕрты министрады делегаци дӕр хайад райста Сочӕйы уагъдцӕуӕг конференцийы. Нӕ делегацийы уӕнгтӕ сӕ кусӕгон балцы фӕстиуджыты фӕдыл радзырдтой нӕ уацхӕссӕг Тедеты Розӕйӕн. Сочийы уагъд ӕрцыд ӕхсӕнадӕмон зонадон-практикон конференци, кӕцыйы ӕрӕмных кодтой Уӕрӕсейы Уӕлвӕткон уавӕрты министрады Хуссар регионалон агурӕн-ирвӕзынгӕнӕн къорды сырӕзтыл 25 азы сыххӕстмӕ. Конференцийы раразмӕ кодтой докладтӕ ахӕм темӕтыл: хӕхтыл ӕмӕ денджызы ирвӕзынгӕнӕн куыст ӕххӕст кӕныны технологиты дарддӕры райрӕзт. Йӕ хайадисджытӕ ӕрдзырдтой хицӕн бӕстӕты агурӕн-ирвӕзынгӕнӕн службӕты куысты принципты ӕмӕ ирвӕзынгӕнӕн куыстытӕ ӕххӕст кӕныны методтӕ организаци кӕныны фӕдыл. Хуссар Ирыстонӕй конференцийы хайад райста Уӕлвӕткон уавӕрты министрады делегаци. Министры фыццаг хӕдивӕг Бестауты Ацӕмӕз, агурӕн-ирвӕзынгӕнӕн къорды сӕргълӕууӕг Чехойты Алан ӕмӕ йӕ хӕдивӕг Марданты Дмитрий. Бестауты Ацӕмӕз арфӕ ракодта Уӕрӕсейы Уӕлвӕткон уавӕрты министрады Хуссар регионалон агурӕн-ирвӕзынгӕнӕн къорды сӕрмагонд скондӕн сӕ юбилейы тыххӕй ӕмӕ сын загъта ӕнтысты фӕндиӕгтӕ сӕ службӕйы. Конференцийы фӕлгӕтты Хуссар регионалон агурӕн-ирвӕзынгӕнӕн къорды территорийыл уагъд ӕрцыдысты равдыстон тренировкӕтӕ. Тренировкӕтӕ аварион ирвӕзынгӕнӕн техникӕ ӕмӕ ифтонгадӕй спайда кӕнгӕ. Уымӕй уӕлдай ма уагъд ӕрцыд равдыст дӕр, кӕцыйы равӕрд ӕрцыдысты ирвӕзынгӕнӕн ӕмӕ зынгхуыссынгӕнӕн техникӕ, афтӕ ма аварион ирвӕзынгӕнӕн автомашинӕтӕ дӕр. Тедеты Роза Тадтаты Заринӕ информацион рауагъд абон. Информацион рауагъд дарддӕр кӕнынц спорты хабӕрттӕ. Сӕ къухты бафтыд радон ӕнтыст. Нӕ республикӕйы ленккӕнджыты командӕ хайад райста Пятигорскы уагъдцӕуӕг гом первенствойы ӕмӕ бацахста призон бынӕттӕ. Ныр та не взонг ленккӕнджытӕ сӕхи цӕттӕ кӕндзысты ӕппӕтуӕрӕсеон турнирмӕ. Спортсментӕн дарддӕр ӕнтысты фӕндиӕгтӕ загъта нӕ уацхӕссӕг Гобозты Агуындӕ дӕр. Нӕ республикӕ ленкӕнджыты командӕ рамбылдта авд майданы, уыдон бацахстой ӕртӕ фыццаг, дыууӕ дыккаг ӕмӕ дыууӕ та ӕртыккаг бынӕттӕ. Цыппӕрӕм ӕмӕ фынддӕсӕм марты нӕ ленкӕнджытӕ 2007-ӕй 2011 азты гуырд спортсментӕ хайад райстой Пятигорскы уагъдцӕуӕг гом первенствойы. Ерысты фыццаг бынӕттӕ бацахстой Лалыты Анжеликӕ, Тасойты Арсен ӕмӕ Гӕбулты Инал. Дыккаг бынӕттӕ Лалыты Арсен ӕмӕ Даниил Игнатов. Ӕртыккаг бынӕттӕ та рамбылдтой Уалыты Александр ӕмӕ Бесаты Барсӕг. Эстафетон аленк кӕныны нӕ командӕ бацахста фыццаг бынат ӕмӕ рамбылдта ерысты кубок. Спортсменты тренер куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ сывӕллӕттӕ схызтысты ноджы бӕрзонддӕр ӕмвӕзадмӕ. Дети проплыли хорошо, даже довольно хорошо. Были хорошие у них результаты, намного лучше, чем даже мы думали. Надеемся, что будет еще лучше. Будем стараться работать. Гом турниры нӕ республикӕйы хайад райстой ӕфтӕ спортсмены. Ӕмӕ кӕд ӕрмӕст авдӕй призон бынӕттӕ бацахстой, уӕддӕр райгонд баззадысты се нтыстӕй. Намонай фӕлӕ тох кӕнын. Просто гӕртыхджын адӕм джердимӕ. Ома тренировка кӕнынмӕ ну фенджыстӕм. Ныр та не взонг ленкӕнджытӕ сӕхи цӕттӕ кӕнынц ӕппӕтуӕрӕсеон турнирмӕ, кӕцы уагъд цӕудзӕн Хъазаны дыууын фарастӕм апрелы. Гобозтагонд Гуызытаты Сӕрмӕт информацион рауагъд абон. Ӕмӕ уӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм ӕфтӕсӕм марты нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис асӕст боныгъӕд мит уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй иу ӕхсӕвы 0 градус. Асӕст уыдзӕнис Дзауы районы дӕр мит уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй иу ӕхсӕвы 0 градус. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 0 ӕхсӕвы 1 градус уазал. Ленингоры районы дӕр асӕст боныгъӕд мит уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 2 ӕхсӕвы 0 градус. Асӕст уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр мит уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 2 ӕхсӕвы 1 градус. Ахӕм дӕсны информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ албон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.